Sivusele esiveni semaSwati, sivusele kuwe Ngwane lapho ukhona khona. Nguletha umusa mukelwe Simelane. Ngihamba naye enhlakanipho ngishisa livi wakaNdzimandze. Ngita nemibuto lemibili la. Asengiqale ngalona wekucala njengoba esasivetile ukuthi sitabohle siyifaka nale mibuto letawukwenta sinana nawe nawungena kuleli khasi letfu kube khona lotawukukuveta. Kunamake la usekhaya wenzile. Kwenza kwamake ngiloku lesesikwenta nyalo lekuyintfo lembi noko. Lokuthatha umntwana ebantu nje umfake esibayeni emva kwaloko kuphela iminyaka impela abantwana baze bafike ka-form 5 labanye bangene emakolishi solo make wagcina ngekumekeza esibayeni uhamba ke uhamba make sewuyendlula emhlabeni basukuma bakubo bathi sicela sidvumbu sifuna kuyomngcwaba ngobe thina ngekwati kwethu akasiyi umfati lo muntu loyo bathi basekhakhakhe wenzile lo muntu wamekeza yaphuma inkomo yelibovu nisho ngani akasiyi umfati wethu bathi bakubo Umfati uba ngumfati nini eSwatini? Nango-ke umbuto wami. Umfati uba ngumfati nini ngeSiswati? Ngekumekeza nobe uba ngumfati ngekulotsholwa nobe uba ngumfati ngekumekeza alotjolwe agidze umtsimba. Nangabe kwenteke kunye nangu nje lomekezile sowambile emhlabeni ngumfati yini loyo? Lo mbuto wesibili uhambelana nakona lokhu. Ungcwatshwa kuphi ke nyalo lo make lo? Ube phela nabo abakubo sebetile bathi balandza sidvumbu bafuna kusingcwaba ekhaya. Ngekwati kwabo fanele ayongcwatshwa le ekhaya kubo. Basekhakhakhe bathi thina sesilungisile sesiyati nekuthi sitawugubha kuphi umgodi la sitambeka khona. Ungcwatshwa kuphi lo muntu? Mbambambamba ngesiSwati umfati uba ngumfati nini? Ngekucelwa noma utaba ngumfati ngekuthi sowumekezile. Nakamekezile wangayi kuyawujikwa lo msasane. Ngumfati yini loyo? Nawujikiwe lo msasane wahamba emhlabeni angakalotsholwa angagidzi nalomtsimba. Ngumfati yini loyo? Ungcwatshwa kuphi nangu lasebambanga nyalo? Bakubo bathi akabuyele ekhaya. Akasiye umfati lo muntu loyo. Bebungakapheleliswa ubufati bakhe. Basekhakhakhe bathi ngumfati wethu loyo. Thina samcela sayikhipha ingoma yokumcela emva kwaloko samteka sayikhipha ingoma yelibovu. Umfati wethu ungcwatshwa kuphi? Ngiyabonga.